Mira a tu izquierda y hay ruido. A tu derecha y hay ruido. Delante de ti, detrás de ti, hay ruido. Joven, es que hay una sociedad que quiere oprimirte, sacarte del camino lo cual tú fuiste llamado a estar. Sé que has caminado el camino y no has llegado a la meta. Has tocado la puerta y no se ha podido abrir. Has buscado soluciones que nadie puede responder. Pero ¿qué tal si hoy tratamos algo diferente? Yo sé que esto te llama la atención. El ruido que hay alrededor tuyo que te llama la atención y te dice ven. Pero hoy Dios te da una invitación. ¿Qué tal si comenzamos a buscar a Jesús en medio del ruido? El ruido del mundo es constante, pero Jesús aún hace sentido. Decide hoy o el ruido del mundo o la salvación de Jesús.